Agnar, ljómandi góð byrjun, skorti kannski á reynslu án erlends leikmann að geta hlaupið með meisturunum. Já, já, við hérna, byrjum náttúrulega rosalega vel og við vorum yfir í 70 mínútur í fyrraleik og svo kom smá baksla þarna sem við þrjár og þær settu niður fjóra stóra þrista og leituðu með þarna grunn 12-13 stuðum í hálfleik og svona gott leys á Snæfell, það bara settu yfir annan gýr í seinna hálfleik og við áttum bara að lítið í séns í þessu leik. Hvernig finnst þér stelpunar án Carmen svona vera að standa sig í því að setja stíin á töflunni? Er möntun á því einhver stíi meira afgerandi upp í fjarveru Carmenar? Já, ég meina, þú veist, þegar hún með þá náttúrulega leitum við mikið til hennar og hérna en einu, við spilum í 20 mínútur á móti Grindavík daginn og við stóðum okkur vel þar, þú veist, án hennar og áttum hörkuleik svo móti Val sem að enda reynda með 19 stigum án hennar, þú veist, og nei, þú veist, það bara að læra og verða betri með hverju leik að hérna bæði sóknarlega og varnarlega án hennar. Áður við sleppir staðan á Carmen, áttu vonaði að fá hana fljótlega eftir inn? Ha, já, vonandi við nær hún að jafna sig í þessu hérna, landsleikjahliði og kemur sterk bara í næsta leik. Það svona vonandi, en við sjáum bara til hvað hérna læknarnir segja á mánudaginn. Agnar, vegna ykkur vel í framhaldinu. Takk.